Warahmatulláhi wabarakatuhu. Añí onorár bái, onorár muntu hodún fothó ainní, ar hodún leká ainní. Te insáde UNHCR Malaysiar, UNHCR ofisor muntu dóbare diyé 300 foijjonto cíngkom zin asé, ine zai aró háñttan demand tará zin goijjé iín. Ítarar ham beçóte laikké, te agottú ítarar háñttan demand iín ki saiyóne. Ek nombor, nombor 1 or mazé hoódde rudeness, hóraf hotá hoó, bodda gorí abas tuli hotá hoó, dhoilla bodhoilla gorá, brutality by security guard against refugee, hóraf gorí mamala gorá, dhoilla bodhoilla lati mara, fiça, héndilla hín en hótom ói zongói. Dui nombor, treat us with a dignity and respect. Izzot gorón, izzot gorí ar añárar loi ham gorón, without intimidation, lati mari, dhoilla bodhoilla gorí, héndilla no gorón, insaniyot hísabe añárare izzot gorí aró añárare izzot gorón. Tin nombor, ensure medical emergency are assessed by case officer at the gate and provide immediate assist when necessary. Ehón sáde manúic ókkol tin borat gorí félaiye UNHCR or mazé. Tin borat gorí dile ek borat sáde zene niki gile mottor lain dóra, lain dóra gile mottor ek dhoilla sáde zene niki tará dhahaiyé dinin, ar ek dhoilla sáde tará zene niki card bodolti giyé dinin. Ar ek dhoilla sáde manúic zene niki nizor hálotore buzáite giyé ocántir zoriya hospitalot duk fare, dhoilla bodhoilla zagar mazé manúic ókkol duk fare, UNHCR za. Te honó modot sáde no di, tará sáde théli aró dura di félaiye. Te tin nombor or mazé hoódde ki ensure, hoódde sure gorón medical emergency, ze tarattú niki héndilla case ókkol asé, officer ókkol zene niki medical hospitalor babote, biyaraimor babote ham ókkol goróde manúic ókkol asé. Híine at the gate, gate or mazé aró provide immediate assist when necessary. Honó uggwá maincóttu héndilla modot lage dé óile, héçe biyaraim ókkol dhoilla bodhoilla manúic ókkol zade ítarattú gate or mazé tiyai aró officer ókkolottu modot diyon sa. Enggé de no? Te ze sair nombor or mazé zeén asé, híyan sáde tará 2017, tarattú card hári loi félaiye dé, 2017 ot de 18 or mazé cíngkom, tin borat gorí dui borat ore bidecót dhoilla bodhoilla Australia, America dhoilla bodhoilla zagar mazé dura di félaiye. Ar ek boratottú hín sáde single óit fare, hín sáde noiya aicót óit fare, hínore sáde card ókkol loi félaiye. Kiyólla ítara Bormar mazé zai faredde cánti óilde ítaralla nolla buli. Te kissú kissú maincóre diye diya asé, ar kissú kissú maincóre no de. Te zetará niki héndilla zai aró ya ofisor mazé zai aró ki goittó sar tará, ar motto tarár case íba goittó sar, UNHCR or mazé. Te guard ókkole taráre goilto no der, te héndilla buli héçe zai aró, ar motto zetará niki hín goittó sar, hínore ezazot dibolla buli hoiyé de, card uzan dibolla buli hoiyé. Te fañs nombor zeén asé, hénor mazé hoódde respond to volunteer case, refer to UNHCR, assist including minor and elderly without caregiver. Te fañs nombor zeén asé, yián hoódde endilla case ókkol zeén niki UNHCR or mazé tuáñra refer goró, te bade modot ókkol do. Minor, gura fuaindóre, gura fuaindóre ar sáde bura maincóre, zetarattú niki sóiya nái, faloiya nái, taráre modot sodot do. Fañs nombor or mazé. Só nombor ot zeén asé, hoódde clarify the role security guard. Zeén niki security guard ókkol asé, hítarar ham hítarare diya zouk. Officer and should not be handling refugees cases. Hítara ar sáde officer ókkol no, ke ze case olla, UNHCR refugee ókkol, tarar hamore tarare alok gorí diya zouk. Ar sáde ítara honó case ore endilla no, ondilla no, endilla hóraf mamala gorá no zouk, tarar ham no nin. Te should not handle refugee cases. Hítara refugee lla buli honó bada no tafan gorí dito hoibo. Te hát nombor or mazé zeén asé na de speed up, register gorón, zeén niki register process ziba asé, ibare motto cúru goríbolla hoiyé. Te ítara direct dóri dile ki buli hoilé, who have been request, ze tará niki request goijjé 2019-20 mazé. Ar sáde beci deri, 2019 ot tuloti bon ói giyé, ene card diya maincóre hom gorí félaiye. Te híyan tuloti maincé register gorí, register gorí aiccé de manúic ókkol 2024 foijjonto aijjó asé. Te híinore sáde ammotto uzan dibolla buli hoiyé. Te ítara 300 sáde manúic sáde giyé héçe, ítarar community leader foijjonto zai aró tará sáde dóbare diye. Te ítara officer ókkol zettún no niyóle etukkún no taccíl, enkore tará 300 foijjonto manúic. Te tará sáde kamiyab óiye, tará sáde diye UNHCR officer or átor mazé, te bari tará de aiccé. Te hoi faro na onora, 1, 2, 3 mac agottú Rohingyar fuain hodún gil, 20-30 zon, zeén niki Rohingya ókkol refugee re duk fadde Malaysiar jel hánar mazé 5, 6 bosór, 7 bosór, ín buzáibolla gil. Tarár sáde beci bura suluk gorí aró UNHCR guard ókkole ar sáde police fiyada ókkole tarár sáde beci bura suluk gorí tarár sáde eto lorai diye. Te ítara kiyólla faijjé hoilé ítara manúic beci accíl, suluk accíl, tarár community leader foijjonto tarár fúañti gil, fukkára ókkol. singom mingom bekkún tarár eri. Te aró tará sáte kamiyab óiye. Tará sáte lombor sóllukot no Faruk sólo hoddé, tará sáte Faruk sólai faijjé de, nalalla buli tará kamiyab óiye. Te hoitó saidde añárattú uggúa endilla tonzim banon sa, community leader, community banon sa, ze eçé niki Rohingya ókkol duk fadde hín buzái fare, ar sáte Indiyar ziyolot, Malaysiar ziyolot, ar sáte Arkanor zobinor mazé manúic ókkol háidai no fare duk fadde hínor modot goré de endilla uggúa tonzim banon sa. Ya asé de zenin niki Rohingya tonzim asé Malaysiar mazé, dhoilla bodhoilla nam diyaró Rohingya Society Malaysia, dhoilla Rohingya goile aái goille noni, ar hók uddá háfile de endilla tonzim ókkol bor dhoilla bodhoilla asé. Mora tonzim híne honókkere has no der, honókkere modot goijjé de nái. Te añára saidde óile fariyum noiya uggúa tonzim bañdí Arkanor zobinor mazé zeçé niki modot lager héçe modot di, zeçé niki átiyar lager, guli lager, ítararé guli di, zeçé niki átiyar lager, ARSAttú modot lager, ítararé modot di, héndilla uggúa tonzim banon añárattú bicí zoruri mone gorir. Allaye añárar bekkúnore hedayot douk, héndilla uggúa unity boni ar añárar koumoré yó héndilla modot gorí faribán. Assalamu alaikum warahmatullah. Video farile ar zon háte share goijjó.